Question, Noani chasongo sako torome ine nikaha? Isol Noani chasongo Noakosan torome ine nikaha, ba torome mande ine nikaha. A·bachenga odhai 7 pod 1, iako niode an·ching nikgen. Minggipin, Noani chasongo mikka baita sal wagen ine aganaha? Noani chasongo Isol mikka sal 40, wal 40, walang salang wagen ine agana. Minggipin, a·ochi dubiamitingo Noani bilsi baita bilsi ong·aha? Answer-o niangskagen, chi dubibamitingo Noani bilsi 106 ong·aha. A·bachenga odhai 7 pod 6-o iako seaha. Noani depante baita sak donga? Noani depanterang sakgittam donga. Minggipin, chi dal·a baita sal? Sal 150-na kingking chi dubie dongaha. Chiko nina mai do·oko watachengaha? Chi rokama rokja nina gita Noa do·ka re·chimko watachengaha. Minggipin, Noani ringoni ong·kato baita bilsi ong·aha? Noa ringoni ong·kato 106 bilsini skang jani skanggipa ja ong·a. Ia skangni answer question-a, bebera·gipa sakantina aro nisonggipa sakantina aro skul panggipa sakantina bang·bea bateniko china.